Takarjola Dorerampara ADC Bless 19 Amtoli Golagati by Khobja Kaiba Wat Khobe Tipra NPT candidate Uma Shankar Deburma Nok Thange Kamini Lukurong Thanibo Buskan ADC election Kokpir Muklai Tongo Lukurobo Belai Kino Kabai Kubai Buba Garnatishane Hene Shalakya Take candidate Nobo Kabang Boat by Kaplai Klanya Hanibo Shalakya Asik Simi Atinin or Nok Chongmani Kokpir Mungo Tipra Mothani joining Bo Mklajaka IPF BJP ya kere phaibe kya tipra mothawa borno lamsugui naka tipra INPT ne chongmarewa batainai Uma Shankar Deburma kokna thani Uma Shankar Deburma saka tongkujang ne bisingte jotona bubagar ne thani phanyane bagai bai tinin okokpuri mungo 717 family ni 2000 voters dal bidal bodol ya kare tipra mothani bana romphakya kokpir mung bodol hamung panda no karibo kaisa koklam panda songjaka aro manjaka local committee ni adong Sudhir Deburma tei CWC ni member Ramendra Deburma tei tipra mothani adong Shron Deburma no khobi kubundo joto media friends jongno lamsogo welcome tinimo 19 Amtoli Golagati kendroni bisingo kalajak Doyerampara ADC village o ADC village ni lukurok tini dol gobang bodol ni hainai sini thanchani mariwo bubagarani thanchani je ahobano phainai sini thancho phainai jogru phakya o jaga total 717 family ni 2000 voters tini sini thanchani mariwo logi na hnei morok yagrum borno lamsogo angte kisha te khorongni khoroktam o amchani tongnai joto tabu pojonto patino torjagi tongnai rongno bo koinai norok leira kare phari Maharashtra no logi relaina thanchani mariwo phaleena te o press ni bisingte ang oron bi simika ang jata sa sai tongo sara Tripura ni borok no sini Tripura sarok no ang message nai jorokani khorang khanai tongka phari jeng te leria wo sini Maharashtra ni logi o relaina jeng jotano saimano khoroksa kaham leader jeno kaham jaga talang maniyo jemon khoroksa hamya leader jeno bejoa jaga khiklai mano hani bagi jeng buskango khoroksa sini raja hai borok batai tongo jaga o jeng jodi logi relia bono phan relia hangke jeng te bufuru tisai manchina singte bufuru mukhang tisai manchina bufuru buskang augni manchina hani baga ang lukurong no hani hai koifiro phadi jotono thansa mario phaibedi jeng sini sobawo kapalai khalayani sin Maharashtra ni netite jeng sin Tripura sarokno hinangni bagai next generation jotono no ojarawo phaimanjak phainirangno jotono hambai jeng tini Sibajola Golagati Amtoli ni chini sar candidate Uma Shankar no tuine jeng joto kami sino Golagati elakar guri lakha hingke jeng 2 3 ta 4 ta 5 ta jaga haman bisingo baksarok join khaikya baksa ba nong haman bisingo jeng jotono tongthokjak lakha belai bubagrani chongjak tini sar Uma Shankar bubagra bono hamjagui bono chajagai oro chino area o bono chong khaba hnei jeng bubagrani te bono jeng kaplai khalani hnei jotono khachongoi khatong thukjagoi jeng bono jotono lam chongnakya jeng bono pasbo khalani jeng belaikan khatong thukjak o tabuk jeng khumjako sokwaijak o khumjakni borok bo lam chokpa katal joining nai bo tongo aborok no jeng khabai lam choka hengke chini sar Uma Shankar no jeng jiskiban pass khanya chini bubagrani naharmungbai chini bubagrani bono chongwi rohaka aman bagi jeng bono belai khabai khubai jeng bono pass khlanya hne jeng wansugo jeng pass bo khlanya jeng jotono khatong thukjak khasanangjak chini elkar basi joto boro rongno atai tam songnai asung hambai anbumuda dina Deburma Ini kau ini kau nak
tanjangnaय chini okra sagra takok te buro ang bisi kok sagla emnebo kemon sai segan sai pe kaje সময় একটা shot bokok hamale jungge tabuk thancha tangani himale sisani maharajani imangno kam sunam lanya tai agong bini khorarangno taisa toronai tai among sijai ani jao pharathi no joy jukta khainai bin makhang chungranai abo bahga chungranai awon baga otte pa aro thangai otte tan no thangai ai jobo chaku Maharaj ni kana tongoi samung khalanyani norok sujog rudi hinai koino tai mani ajaga bududi Maharaj long khani kusana sam khanya bairum konso khanya ekmatra Maharaj no saka norok thanjangdi जों bahika thanjangka Maharaj जों bahika ma phungnai uga जों khanya edisi lesono kaisa jagao ani portarok ani lukurok Maharaj ni ano akebe mu meri mu nong norok ta kiridi nong nong phai horop phai nong sikiri manu norok buddi manigla nong budde ke buthanai mani ni juda motha mani juda or beba geine motha angka a motha no sebanya ni bud kosto tongo abo norok sing jotono motha aboni ba